свое навантаження на папір до ніг, папір до рук. Ноги торкали землі. Ноги що? Ти всі папір до ніг, папір до ніг, папір до рук. Є різниця між цими? Місцеположення таке. Папір білий, чистий. Ну, так. Спочатку його клав на землю, його клав в рук, клав до ніг, а потім я почав грати в тобто. Спочатку я показав людині то, що вона зараз, ну, там би вона і зараз, а потім натяк на витяг, тобто на продовження. Ти можеш змінити положення ніг і поставити папір так, як ти хочеш. Дивіться, вона усудила за мій ледер. Як не реагувати? Ти вже вибираєш. Я не взяв, але мені насильно почали підлоги. А Муса, як то? Ти псуєш йому все, давай. Добре, я ще звучу увагу навіть на такий генеральний факт. Я б хотів звернути вам на один такий. Не кажемо. Отож, на пристань перформанс, поле перформанс. Я б хотів звернути на простір, поле перформанс. Бо попередні działania відбували się в центрі. Попередні дії відбувалися в центрі, всередині. Натомість ти, як маєш на ім'я? Микола. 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 Натомість Микола запропонував зовсім іншу ситуацію. Тобто прийняв, що пристань перформанс то є границя обережності публічності. Тут. Не там, в центрі. Він зазначив простір перформанс як межу з глядачами. Так, так. То показує інший стосунок до обсерватора і до пристрої. Це показує інше ставлення до обсерватора і простору. І мисля, що було б ідеально, якби він навіть по тій карті не ходив через środek, тільки цілий час туди. То є пристрій діяння. І було б ідеально, якщо він з тими картинами буде не в середині, а до края. To jeszcze bardziej by zaczęło znaczyć, że to pole jest polem, to jest jakby nie nasze, to jest poza działaniem. To by się zaznaczyło, co pole jak pole poza EU, a oce je nasze. Działanie, jakby pole działania wyznaczają miejsca, w których znalazła się publiczność. To jest fajne, bo to jest jakby pokazanie innej jakby koncepcji przestrzeni. Pole dzieje tam, gdzie pokazane miejsce, gdzie jest publika. I myślę, że bardzo też jest fajne to, że to nie było schematyczne, że ludziom, którzy tam stali poza tym, też dawałeś te karty. No, że dobrze, że to nie było schematyczne, a szczerze, jakie tam stoją, także sprawdzałaś te karty. Wczoraj mówiliśmy o takim działaniu, które jest gestem dla jednego. To... Wczoraj my mówili o takiej odnieje, jakie jest gestem dla odniejej osoby. I tutaj tak było, takie dotknięcie, czy szept. Każda osoba musiała. To jest fajne. Dobrze. Dziękuję. Czy jeszcze ktoś? Proszę bardzo, ktoś tu jest. Ja nie mogę nie zwrócić uwagi na to, że każdemu było zaproponowane czysty listok. No, dużo krasywy symbol. Ja nie mogę nie zwrócić uwagi, że każdemu było zaproponowana czysta karta. Czysta karta. Oczywiście, no to jest w ogóle tego typu działanie, to jest pole do interpretacji, prawda? Ale no, to tutaj no, każdy sam nie ma własne skojarzenia. To co to znaczy biała karta? No, niezapisany ten pusty znak, no, mnóstwo różnych skojarzeń. Prawda? Człowiek, który jest wszyscy są podpisani identycznie. To jest też znaczące, prawda? Bo te kartki mogły być na przykład, mogła być im dana taka cecha indywidualna, na przykład mogły być wniesione. Przez każda byłaby inna. A? Każdy miałby inne. A on powiedział, nie, wszyscy macie identyczne. A? Dobrze, czy jeszcze ktoś chciałby coś pokazać? Czy ktoś coś by chciał jeszcze pokazać? No jeszcze ktoś jest tam przygotowany, czy nie? Ktoś to każe się. Jest. No, wiedziałem.
Proszę bardzo. Ja tylko
приказка російська, благими наміреннями посилена дорога ваша. І просто хлопець так чемно підходив і брав всіх за руку, виводив, ставив. І потім дуже яскравий приклад тоталітарного зараження. От то, як люди поводять себе всі разом. Правда, я побачив, що не всі послідували прикладу цього хлопця. Ну, тут така річ на рахунок індивідуальності кожного, але це вже залежить від типу особистості. Бути частиною тоталітарного складової чи не бути. Не всі пішли. Так не всі, я сам але це всі взяли його рису задали. Всі двома хтось нехай підпав, але він був підзаданий ним. І ще в кінці він нас не залишив. Тобто там ну, він вже нікого нікуди не пролучав, нікого не справляв, і всі просто. Всі продовжували крінто втупити. Ну такі, це от якраз мені здається приклад таких спроб подумати над кордонами політичними якимось таким. Так, я ще тільки зараз два слова в структурі. Я хотів два слова про структуру сказати. Бо знову застава, кожен з тих, що залишиться, як заставують персонали розкнєнти, попрошено. Кожний, хто залишився, кого запросили до цієї акції, був персонально виведений дотиком на середину. Але публічно ці люди, які брали участь, попрошено застав, вони виповнили як доценти. І ці люди, які брали участь у перформансі, вони заповнили центр. Można by założyć, że nikt nie pozostaje na zewnątrz. Gdyby było więcej miejsca, wszyscy mogliby się znaleźć. Można by nie odbywać, że nikt by nie leżył się poza, tylko jeśli byłoby więcej miejsca, wszyscy by opłynęli się tu w Syrynie. I bardzo mi się podobał też sam Tolak, twarz. Był absolutnie obojętny. To jest super, bez emocji. Było to, że to wyraz oblicza, pozbawione emocji. To jest fajne, bo to jest jakby system, prawda? Że człowiek obsługuje system, tu nie ma miejsca na emocje. To nie jest zaproszenie do tańca, tylko właśnie... To jest zaproszenie do tańca, jedyny obsługowy system. Nie ma miejsca do emocji. I bardzo mi się podobało to, że po wyznaczeniu tego minimalnej informacji o rytmie... I bardzo mi się podobało, że system minimalnego wyznaczenia informacji o rytmie... Я спочатку до того, як не знала, яка буде ну, тобто ідея і концепція землі всього, я спочатку звернула увагу на те, що автор ну, влаштовує в ряди людей спочатку всі дівчата один хлопець, всі хлопці одна дівчина. Я спочатку подумала, що це, ну, наприклад, це мужні дівчата серед хлопців і жіночні чоловіки. Навіть розмішляла, що це буде так систематичні виставляння. Дві менські кобіти і кобіти. Добре. Чи є ще хтось? Хотів би показати. Дякую, ще не показати. Є ще ідея, але мені треба трохи часу. No to ja muszę powiedzieć, że to jest fantastyczna dla mnie informacja, jak wszystko tutaj stało, bo mogę nie liczyłem, że dzisiaj będą takie realizacje. Ja nie spodziewałam się, że dzisiaj będą takie realizacje. Także miałem dzisiaj... Aha, już ty będziesz robić. Tak, ale ja spodziewam. No tak. Za parę dni. Ja muszę tak. Także miałem na dzisiaj inny plan, ale to zrobimy to jutro, bo bardzo się cieszę, że te prezentacje zobaczyliśmy, myślę, że w zasadzie one wszystkie przy pewnym dopracowaniu są do prezentacji publicznej. Także bardzo się z tego cieszę. Ja mam inny plan, my to zrobimy zawtra, ale wszystko te, co było pokazane сьогодні, mają przy jakichś tam dorobkach prawo na publiczny pokaz. Także dzisiaj mówili jeszcze, jakby powtarzał, nie było, będziemy musieli kończyć. Chciałbym powiedzieć o tej, przypomnieć, co jakby dzisiaj doszło, problem gestu powtarzalnego. Problema gestu, jaki powtarzajcie. Związanego z nim rytmu. Powiązanego z tym rytmu. I przedmiotu, który
który ma strukturę powtarzalności. Metod, jaki ma strukturę powtarzalności. Mówiłem, że dzisiaj nie będziemy sobie nic pokazywać, ale żadnej dokumentacji, ale tak się ułożyło, że chętnie jeszcze króciutki zapis Państwu pokażę. Ale jeszcze tak, coś? Pytanie. Mhm. Ja przyznam, że wciąż było rozmowę. Czy co za nie potrzebne, czy co po prostu łąkają się? Nie zauważyłem, że była rozmowa. Nie było rozmowy. Nie rozmowy. Zauważył, że nie było rozmowy w czasie, podczas słowniczy, czy co w ogóle w trakcie konformacji, czy to się umiera? Czy mówi się w czasie konformacji, tak? To jest pewien problem. Znaczy jest taka dyscyplina performance, jak lecture performance. Czyli performance mówiony. A, lekcja. Jest taki wybitny performer amerykański, nazywa się John Giorno. To jest ponad 70-letni człowiek. Osoba. Związany kiedyś bardzo z NGO Forum, współpracując. Swoim czasem też wywiadował z NGO Forum. Jego performance polega na tym, że on wychodzi, nie ma żadnych przedmiotów. Jego performance polega na tym, że wychodzi, nie ma żadnych przedmiotów. I zaczyna mówić. Wyczytaj mu woreczkę. Zaczyna mówić, mówi bardzo. Mówi. Kształtując jakby strukturę mówienia i jakby unieważniając komunikat. To jest trochę jak muzyka. Він говорить, формуючи структуру мови, але уневажняється, нівелюючи комунікатор. Так само потрібно, як музика. Natomiast komunikat słowny w performance jest zazwyczaj bardzo lapidarny, tak jak w plakacie. Powiadomienia, komunikat, message w performance ma być zawsze lapidarny. Na przykład tak. Na przykład w takim starym, jeszcze z 70-tych lat, performance Zbigniewa Bartoszewskiego. Szuka to ma czarny. Lakoniczny. Lakoniczny. Na przykład. Jest rok tam 77. Na przykład jest inicjacja Mary. I Zbigniew Bartoszewski robi taki performance. Zbigniew Bartoszewski robi taki performance. Stoi nad... wyjmuje z akwarium dużą rybę. Z akwarium wyjmuje wielką rybę. Ona jest w powietrzu, bez wody. Ona w powietrzu, bez wody. I on mówi do niej, kocham cię. Kochaję tebe. I on przybliża do siebie i mówi coraz głośniej, kocham cię. A ona już ledwo daje radę, już w ogóle ta miłość jest jej niepotrzebna. Ale mówię tylko o prostym komunikacie, że pada tylko jedno stwierdzenie, prawda? Nie ma jakby takiej narracji literackiej. Ale można. Można, oczywiście. Oczywiście. Tak jak mówię, jest... może być performance, który jest... Może być pewna operacja też na języku. Prawda? Może być jakaś pewna operacja o mowie. To jest taka artystka, która się nazywa. Robi wykład. Performance jest jakby wykładem. Ona robi performance w formie dopowiedzi. Ona się nazywa. Esther Ferrer. Nazywa się Esther? Esther Ferrer. I tutaj nawiązując troszeczkę do, jeszcze mamy kilka chwil, do tego, co tutaj zostało zrobione, co zrobił Tola, chciałem pokazać bardzo krótki zapis jej pracy. Jeszcze mamy chwilkę, prawda? Potem zrobimy przerwę. To jest ten festiwal, do którego ja się tu kilkakrotnie odwoływałem w Madrycie, w Reina Sofia.
bardzo, przez chwilę popatrzmy na ten performance. Esther Ferrer w Madrycie. Nie trzeba się oglądać. To jest ona. To jest teraz... Kiedy publiczność weszła do galerii, zobaczyła, że miejsca, na których zwykle siedzi, są już zajęte. Siedzą jacyś inni ludzie. Kiedy weszła do galerii, miejsca, gdzie oni zazwyczaj siedzieli, były zajęte. Siedzieli z ostatnimi siłami. Czyli bardzo prosty mechanizm. Po prostu ściągnęła z ulicy ludzi, stała przed galerią i mówiła: chodźcie, weźmiecie udział w moim performance. A co będziemy robili? Policzymy do 1861. Sympatyczna, kontaktowa i kiedy myśmy przyszli, jako widownia okazało się, że już siedzą. I zaczęli liczyć. A co ona mówiła na początku? Tego nie wiem. W każdym razie tutaj była zastosowana, być może ona o tym też mówiła, że inne działania, bo tam jeszcze brało udział tego dnia dwóch artystów, będą się odbywały w trakcie tego liczenia. I publiczność się musi być cały czas. Oni liczyli, to jest mega chwała. To jest, jeśli można powiedzieć, to jest bardzo piękna w ogóle pani. Bardzo żyje to jest Hiszpanka, która żyje na Francji. Dobrze, no to przebijemy. I jeszcze na koniec, tak? Chciałem to pokazać, żebyście zobaczyli taką, też jakby użycie grupy. Pokazamy to nie wam, dlatego jakby pokazuję jakby chrystowe i co grupa. Dobrze, to jeszcze na koniec Jaryna, a potem robimy przerwę i będzie Tamara Bach. Mam poradę za Jarynę i potem będzie Tamara Bach. Thank you.
to był cukier? Tak. Ale to pyta jest słodka. Słodka słodkie kole. Ja proponuję na następny raz zamiast cukru mu kół zdać. No bo jak jest po tym kół? Zamiast cukru, to tym mąkiem, że będzie ciasno. Dobrze. To jeszcze jutro wrócimy do rozmowy o tej pracy. Dziękuję bardzo. Teraz kończymy 10 minut przerwy i praca stała rada.